Herkes buraya gelsin yoksa olacaklardan sorumlu ben değilim. Herkes buraya gelsin yoksa olacaklardan sorumlu ben değilim. Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sony Vegas Pro'da şeytan ses efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Hız kesmeden videomuza geçelim. Öncelikle elimizde şöyle bir ses dosyası var, hep beraber dinleyelim. Herkes buraya gelsin yoksa olacaklardan sorumlu ben değilim. Böyle bir ses dosyası var. Şimdi efektimizi bu sese uygulayacağız. Buraya geliyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Duplicate track diyorum. Aynı şekilde bir daha kopyasını çıkartacağım. O yüzden duplicate track dedim. En üsttekini arkadaşlar şurada gördüğünüz yere çift tıklıyorum. Burayı -5 yapıyorum. Bu sefer aşağıya iniyorum. En alttakine de çift tıklayıp -5 diyorum ve okeyliyorum. Şimdi ortadakine dikkat edin arkadaşlar. Bu ortadaki. Buraya geliyorum. Event FX'e bir sefer tıklıyorum. Buradan şu efektimi buluyorum. Daha sonra OK diyorum. Açılan pencerede buraya -6, diğerine de -20 yapıyorum. Burayı onaylıyorum ve burayı kapatıyorum. Aynı şekilde en alttakine de buraya tıklıyorum Event FX'e. Bu efektimi açıyorum tekrardan. Buna da -4 ile -12 diyorum ve şurayı aktifleştiriyorum. Daha sonra kapatıyorum. Gelin hep beraber dinleyelim. Herkes buraya gelsin yoksa olacaklardan sorumlu ben değilim. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimler açıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.